To aphrangsi Karbi Anglong arat do-an aphan neli APHLC kachesong akardom nanglitum aphan pajirlo, kardom. Neli kaningje dam alam ke lapenlo, ilitum akhei sungpiklo. Sungpik anlo. Ningkan 63 pen pini arni anta kachesong nanglok. Kecheng aphrang pen tame komane organization atum kachesongpo, komane organization atum protest klempo. Seta hala kepajut last election ahut abangke ruling party aphan vote pirong mate jokrong titi. Lapen election etlo pulote ruling party atum keklemkle akam, keklem thekthe akam, kepachun thekthe, rat aphan ningkan samse akam ruling party atum klempo, anke nangchesong thu nangle. Ako election nangle thilipo, un an chesong, un an chesong, itum akhei sungpiklo. Un an chesong lipo, mo election ahut abangke ruling party aphan vote jokrong titi. Tangte nangtum mathatha, ilitum ruling party atum keklemkle akam ajoine pensi ilitum ke chesong nangkok. Ruling party atum kepachun thekthedet ajoinesi ilitum Karbi arat atum ke chesong nangkoklo. Lapen social organization Karbi Anglong along organization 100 bak do, anta sose, sitame la kadokave ta chesong nangkoklo. Sitame ilitum kachesong pen, ilitum kachesong pen nangpachun thekthe, nangklempi thekthe amonit aphan pulote kopusi ako election ilitum vote kipi thu nang. Lasi kadokave Karbi Anglong arat organization do-an atum ta matha nangji. Ilitum chesong thulipo, mo election kejok abangke BJP aphan vote pirong pulote lake ilitum kachesong pen hokat lelelo. Lasi komat ma political party khei aphan keklemji, khei aphan kevanpiji, khei Karbi akhei atum apar akemang kepachunpiji, laphansi ilitum vote jok nangpo. Karbi akhei aphan nangkepachunpiji a-party aphan jongsi ilitum vote pi pen pihailo pulote ilitum kachesong nangji akam masi avelo. Sitame non abangke ilitum abangke Karbi akhei aphan keklempiji a-party aphan abangke ilitum pihaihedet. Lapen ke sorkar dunrong. Labangso ajoinesi pini arni an sitame ningkan 63 par etlo Karbi Anglong district along lok pen pini arni an. 244 Article A, laso apharman si itum Karbi atum ke chesonglo. Ta pini arni an laso, pini arni an sitame chun-un-edet. Pulote lake ilitum hala Autonomous State kehang Karbi akhei aphan kachongthui kachobei a-party asi mo election ahut ilitum vote pirong ajoinesi pini arni an sitame ilitum labangso akemang ke chun-un-edetlo. Laso apotsi kadokave organization ta matha nangpo je, nanglitum akemang, nanglitum akachesong, nanglitum ke-protest nang ke lake, ilitum akemang nangkepachunpipedet apot ining kekang kachepaklang. Sitame nangklempipedet pulote nangtum laso party aphan abangke vote jokjedet non. Vote jokjedet non, laso party aphan peremdet non. Komat ma Karbi akhei aphan kangjinso, Karbi akhei atum akemang kepachunpiji, labangso party aphan le nangtum support non. Komane abang abangke organization klem pen penang an famous lo pulote, labangke kopine independent a-party pen election kurpo, mo kepahai abangke national party aphan. Komane abang ta penang an famous po, komane organization ta penang an famous po, mo election ahut lo pulote, pilo ho independent pensi election thurdunpo, mo kepahai abangke ruling party aphan. Lasi dak mathatha, neli famous olo, neliphan rat nangchini-olo pu amat nangli independent pen jongsi nangli kethurdunlo pulote labangke nangli Karbi lapen tribal a-voters kethaklo. Karbi lapen tribal a-voters nangli thakdundaklo pulote labangke BJP mate ruling party aphansi pahai. Lasi ruling party atum aphan kapehaihedetji aphan nanglitum hala independent pen kethur a-party atum sitame thurthedet non, lapen ke independent pen kethur amonit atum aphan pulote rat atum chini nangpo. Je labangke Karbi lapen tribal a-voters kethakdun pen BJP aphan mate ruling party aphan kepahaidunji aphan hala itum Karbi akhei Article 244A, mate Sixth Schedule alam ateng pen ilitum aphan councillor nangkachari pipedet a-party aphansi nangtum kapehaidunlo. Lake direct bang le indirectly pen. Non example langbon nang, non Rajen Timung a-party ta lasonlo. Lata Rajen Timung a-party ke alanglipo regional party pulo. Setame hala tangka kevan make CEM Tuliram Ronghang pen. Lata ningkan 40 kepahai bar basi alanglitum ke target. Setame laso Rajen Timung regional party pilo nangkeseng ke konat, kono komatlo vote kejok pote. Lake laso voters kethak ni ke lake tribal lapen Karbi lapen tribal a-vote si thak ni. Setame la Rajen Timung a-party independent ta ini regional party aphan abangke, labangke keche kebe atum Bengali Bihari atum ke laphan ke vote pidunde mati. Lasi hedi National Party atum Karbi akhei aphan akemang kepachun chedetji aphansi latum ke kaita klemver. Election tin ta lasonlo. Along bai komane adim along ke APHLC jongsi nangdo-olo pote independent party banghini bangthom aphan nangkoipo. Lata indirectly pen si latum kam nangklempo. Lasi nohok ajagat, nohok a-constituency pusitame nangtum along independent a-party jongsi nangkeklang, lapen ke komane asong kimi atumsi election nangkethurdun pulote lake nangtum chinikoinon, lake ruling party aphan kepahaiji aphansi kam keklemlo. Jongsi nanglitum labangso komane menmen independent party pen nangthurdun amonit aphan jongsi nang support dunlo pote lake nangli BJP aphan kepahaidunlo pusi lake matha nangpo. Lasi kadokave Karbi Anglong arat atum tame labangso video pen rat aphan kethan kepajirmi lapen kepachinithu voiphitji aphan chini tahai po mone tame puthot remind thuji aphan nangtum labangso video pen pachetak tha lapen nangtum labangso video share tha pusi neli nangtum aphan chiningrilo. Kardom.